gentlemen, I bring one of Nigeria's finest comedian of the Federal Republic of Nigeria, traveled far and wide, certified, tested and trusted. Him himself na TB Joshua pikin. Please put your hands together for Des Toko. All right, thank you. My name's Ogene Kukunya, Ogene Brian, Onambi Desmond. Call me Des Toko. I funny die. All right, thank you. Casey Brown, you're talking about Igbo people. Mind the way you talk about Igbo people, please. I got married from there. Yes. Igbo people, una dey try. It's just that una dey convince person buy wetin you no go use. Igbo person, I convince my friend buy crutches and he leg good. I say, "Ah, this one you buy crutches, your legs spoil?" He say, "No." Uh-uh. Why you come buy am? He say, "Na Ebuka convince am." I say, "Wetin Ebuka tell you when you take buy am?" He say, "Ebuka tell am say make buy am now when they dey on promo." All right. There's something about this beautiful life. You know, we that traveled, when you travel out of this country, there's something we call Black Friday. When you buy things, instead of 100 pounds, you buy it for 50 pounds, 1,000 pounds, you buy it for 500 pounds. It's beautiful. It's called Black Friday. So I traveled to London. I did some shopping. I came back to Lagos. My manager told me they are doing Black Friday in Surulere. I say, "You don buy something there?" He say, "Our neighbor buy deep freezer six five." I say, "Dey work?" He say, "Na so they tell am." As we reach, I say, "Okay, plug freezer, make they watch." They plug freezer, e shock everybody. I say, "When they tell you the price, you no shock?" And there's something about this country. If person do something, now let me welcome those of you that are in Lagos for the first time. This is a beautiful place. Lagos is the only place you see people that have problem, advise people that have the same problem. Now this Lagos, I see who no get work, they advise who get work, say salary too small. I'm just trying to tell you that Lagos is a beautiful place. Now, you know, there's one thing in this country. If person, something bad is happening to you, you always find somebody that his own is worse than your own to console yourself. My friend wey buy deep freezer, as we dey complain, I say, "He own good now. What about him neighbor wey buy Benz? 70,000." I say, "E dey work?" He say, "Na so they tell am o." He say, "Na not tested." I say, "Yeah, make we drive am." I say, "Na there small problem dey o." He say, "Because no be everywhere he go drive am go." I say, "Where and where you no drive am go?" He say, "They tell am say this motor make e no go Lekki side, make e no near Surulere, make e no go Ikotun." I say, "Where you wan come drive am?" Na he smile. "For our compound." Now, there's something about church these days. You know, there are some, you must have stubborn member. Anytime they are sleeping, if you touch them, they'll just smile. "I'm not sleeping. I'm meditating." Now, there's one member in my church. Ushers don notice say anytime they touch am, he's always saying, "I'm not sleeping." Now, pastor say, "Leave him." And you know, when sleep want to start, you know they start from your eye, o. They start from your leg. You come do like this. You first shake your leg like this. Now, as your leg dey stop, your eye dey close. You come dey like this. As he dey sleep, pastor say, pastor tell usher, "Leave him alone." All those useless sleep, when you go sleep, you come do like this. As he dey go, pastor say, "Leave him, leave him, leave him." And pastor dey do altar call for pregnant women. Na so he waka reach where pastor dey. Na him the speaker, he enter him ear, he stand up, he stand between women wey get belle. Na him pastor say, "Are you supposed to be here?" He say, "Yes, sir." He no wan still gree say dey sleep. Pastor say, "If you look around, you will know it's pregnant women." He say, "Yes, I'm standing for my wife." All right, I will say this. Life is beautiful when the ingredients are complete. Yes, there are two deep types of hoe. Either you hoe money or you hoe people. And you know one thing about when you are hoeing your landlord, your house can far. Your friends go say, "We dey your area, make we sleep your side today." You say, "That my side far." That is why I define poverty as your inability to afford your needs. Why success is your ability to afford anything without bothering anybody. When I was growing up, I don't know say my family poor. My younger one go fail for school, my father go dey happy. One day I ask my father, "Why be say anytime my younger one fail, you no dey vex, you dey happy?" Trust Urhobo man. He said, "You no go understand." I said, "Daddy, explain to me." He said, "Because na the book wey he use last year, he go use this year." Poverty can make you be creative unnecessarily. Na poverty go make you know say food wey sour dey cure fever. Person go cook egusi soup, warm am, warm am, warm am, e go turn to ogbono. You go warm ogbono, warm ogbono, e go turn to white soup. E get where you go warm am, and you know poverty, e be like WhatsApp group. If you poor, all those around you, they dey poor. One of your neighbor go just say, "Eh, that your soup, where e don dey now?" Say, "Na banga now o." Go say, "Oya, just put in tomatoes, make e turn to stew." All right, please. Lagos is beautiful. My friend was talking about police and army. Please, everything we say here about police, we are joking. I don go joke with police for Abuja. As I dey crack joke, the man look me, say, "You will go far." I thought it's the real far. As I come outside, now the police look me, say, "Were you the comedian inside?" I say, "Yes." Say, "I'm the comedian outside." Oga say, "You will go far." I say, "Yes." Say, "Enter that van." I say, "Sir, to where?" Say, "Kano." Why I know say problem dey, now he say, ask me, "Abi e no far?" Now, people have make us believe that this country, we are the poorest country. I will tell you, it's a lie. Have you saw Mozambique money? Mozambique. I travel outside this country. Somebody give me 50,000 Indonesian rupiah. I thought it's a big money o. I started dashing naira. When I got back to Lagos, my manager that don't know anything, he said, "This money is too big to go and change alone. Let's report in the station." Do you know we went to the station? I told DPO that I need security. He said, "For what?" I said, "I need security for life and property." I said, "I want to go and change money." DPO asked me, "How much?" I said, "50,000 Indonesia rupiah." DPO never hear am before. Now he first give me pistol. I said, "For what?" He said, "You need to protect yourself first." I was there, he make a call. Operation Mesa, all of them come. Road safety, KAI, LASTMA. I said, "Daddy, what are they doing?" He said, "They will escort you to go and change this money." Mopol wey no know wetin I wan change, dey shoot for outside. One bullet is 2,800. Mopol just dey shoot. Bo! Bo! We do convoy, my motor no reach, I take Uber, eight Uber. Mopol shoot 32 gunshot from Surulere reach Ikeja. As we reach, Aboki ask me, "Where una dey go?" I say, "I come change money." He say, "With this crowd?" I say, "Yes." Now Aboki go hire canopy. Bring small chops and drink, we dey enjoy. Now Aboki say, "Eh, how much I want change?" I say, "50,000 Indonesia rupiah." Now Aboki is, "How many pieces?" I say, "One." Now Aboki ask me, "Where we dey really go from here?" As wetin dey pain me, mopo dey shoot for outside o. Now Aboki ask me, "You get Google for your phone?" I say, "Yes." He say, "Type am. 50,000 Indonesia rupiah to naira." When Google wan put you for problem, e dey waste time to load. The thing dey load. Mopo dey shoot o. E dey load, mopo dey shoot o. E get where I reach, our spirit no like suffer o. Now my spirit first leave me. Ask another aboki say, "Where restroom?" As the thing load finish, now aboki show me 1,430 thousand Indonesia rupiah. Na him mopo shoot. Go! Say, "Na man you be." Now I give another 20,000 Indonesia rupiah. That is the 50. I say, "Make give DPO." Na him mopo throw bomb. Boom! Say, "Na man you be." I say, "Make dem go." Now I comot with my manager. E never reach 30 minutes. Na him mopo call me. "Oga, where you dey?" I say, "I dey travel." Say, "You no fit travel." I say, "As I dey talk to you so, I don pass already." Say, "You go come back o." I say, "Wetin happen?" Say, "As I dey talk to you so, DPO don lock me for cell. The money wey you give me na one nine." Since that day, na today I come Ikotun so because of the issue. Thank you very much. My name is Des Soccer. Please put your hands together for comedian Des Tucker. Please celebrate him, celebrate him, celebrate him.